Et c'est une très bonne chose, on va le voir. Alors, bien évidemment, les enfants sont déjà positionnés, comme vous l'avez vu, costumés, encadrés par les enseignantes, et c'est très important. Une très forte délégation du centre de secours de Saint-Romez, et je la salue bien évidemment. Les anciens combattants sont là, les présidents d'associations, les associations, les élus bien évidemment, et beaucoup de Saint-Roméziennes, et c'est très bien. Donc nous sommes réunis aujourd'hui effectivement pour une cérémonie très particulière. 11 novembre 1918, fin de la Grande Guerre. 11 novembre 2018, exactement un siècle, 100 ans. C'est à la fois long et pourtant encore très présent dans l'histoire de notre pays. Pour célébrer cet anniversaire particulier, nous avons souhaité une cérémonie participative qui rassemble le plus grand nombre d'entre vous. Les enfants nous liront des textes, la chorale qui s'est constituée chantera, Margot aura la lourde tâche de nous interpréter la Marseillaise que nous pourrons reprendre, Franck, que vous connaissez bien, jouera aussi, et les pompiers feront l'appel des morts avec nous. J'ai envie de dire, on pourra reprendre d'une manière participative. Alors, je ne connais pas l'état d'esprit de M. Marius Madier, qui était le maire de Saint-Romez le 11 novembre 1918. Il a effectivement dirigé le conseil municipal à l'époque de 1913 à 1919. Je pense que ce jour-là, il a vraisemblablement perçu de la joie, sûrement, certainement, pour cette date mémorable de ce conflit. Mais vraisemblablement de la peine aussi. Durant ces 4 années, presque 180 Saint-Roméziens ont été mobilisés et 34 n'en sont jamais revenus. D'autres sont revenus, blessés, gazés, meurtris. Ceux et celles qui ont vécu cet enfer ne pourront bien évidemment jamais l'oublier. C'est aussi pour cette raison que ce devoir de mémoire doit perdurer. C'est l'histoire de notre pays, de notre nation, et l'exemple de nos anciens qui doit nous aider dans nos convictions et dans nos choix pour demain. Je vais maintenant laisser la parole aux enfants qui vont vous lire des textes. J'avais juste 19 ans quand j'ai reçu ma lettre. J'étais fière et pourtant j'avais peur de promettre. De promettre de revenir sain et sauf à mes parents qui, me voyant partir, étaient tous leurs moyens. Qu'allais-je donc devenir loin de ma vie et comment allais-je agir seule face à l'ennemi? Papa, maman, je vous aime, mais je dois partir. Maudit soit ce système qui va m'anéantir. Par un beau jour d'été, sous un ciel bleu d'azur, le clairon a sonné pour la grande aventure. Ils partirent faire la guerre au nom de la patrie. Ils étaient jeunes et fiers et la fleur au fusil. 14-18, c'était la Grande Guerre. 14-18, ils ont vécu l'enfer. 14-18, c'était la Grande Guerre. 14-18, la folie meurtrière. Mais du chemin des dames au fort de Douaumont, ils ont perdu leur âme sous le feu des canons, avec la peur au ventre, ils chantaient la Madelon en plein mois de décembre quand ils montaient au front. 14-18, c'était la Grande Guerre. 14-18, ils ont vécu l'enfer. 14-18, c'était la Grande Guerre. 14-18, la folie meurtrière. Ils tombaient un à un, fauchés par la mitraille de la Marne à Verdun. Au cœur de la bataille, partout des trous de bombes, partout des trous de but, comme à la fin de monde qui leur tombait dessus. 14-18, c'était la Grande Guerre. 14-18, ils ont vécu l'enfer. 14-18, c'était la Grande Guerre. 14-18, la folie meurtrière. Ils ont pleuré de joie le jour de l'armistice. Quand enfin arriva la fin de leur supplice. Après un grand silence, les cloches de la paix dans le ciel de France se mirent à sonner. 14-18, c'était la Grande Guerre. 14-18, c'était la dernière. Mais cette Grande Guerre ne fut pas la dernière.
le 11 novembre 1918. Mon premier souvenir remonte à ce grand jour quand gamin de 4 ans qui n'avait plus de père, je suis sortie donnant la main à mon grand frère, attirés tous les deux par le son du tambour. Mais dehors le vacarme était tel dans le bourg que nous sommes restés sous la porte cochère, des cris et des ronflements de marche militaire et les cloches soudain au sommet de la tour. À tous les vents, carillonnant la délivrance, puis la foule a surgi derrière les drapeaux, des femmes, des enfants, des vieux, des jouvencés. Hurlant la guerre, c'est fini, vive la France. L'homme, nous sommes rentrés pour voir notre maman tendre vers nous ses bras dans l'ombre ensanglantant. Mon enfant, à peine 18 ans et te voilà parti. J'ai mal en dedans, j'ai peur pour ta vie. Tu m'as demandé de ne pas m'en faire. Tu m'as même juré qu'elle serait courte cette guerre. Je crains le pire et je retiens mes larmes quand je te vois partir. Fier avec ton arme, reviens mon fils, reviens. Cette guerre te tuera. Sans toi, je ne serai plus rien. Quand ta vie, elle fauchera. Fabienne Berthonnier. Merci les enfants pour cette participation. Des tranchées, de la boue, sur mes mains, sur mes joues. La nuit, le jour, à toute heure, je ne peux plus, quel malheur. Tir d'obus ou tir de canon, et le gaz moutarde notre de nous. La nuit, le jour, à toute heure, je ne peux plus, quel malheur. Manque de nourriture et d'hygiène, et la mort quotidienne. La nuit, le jour, à toute heure, je ne peux plus, quel malheur. Fabienne Berthonnier. Très bien, pour la lecture des textes qui nécessitent de la préparation parce qu'ils ne sont pas si faciles que ça. Maintenant, nous allons donner la parole, si je peux dire, ou plutôt le chant à la chorale qui s'est constituée, et je les en remercie, pour la chanson de Traoré. Terminé, on part prendre les tranchées. Notre place est si utile que sans nous on prend la pile. Mais c'est bien fini, on en a assez, personne ne veut plus marcher. Et le cœur bien gros comme dans un sanglot, on dit adieu au sifflot. Même sans tambour, même sans trompette, on s'en va là-haut en baissant la tête. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours, de cette guerre infâme. C'est la croix sur le plateau qu'on doit laisser sa peau, car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. 8 jours de tranchées, 8 jours de souffrance, pourtant on a l'espérance que ce soir viendra la rêve, que nous attendons sans trêve. Soudain dans la nuit et dans le silence, on voit quelqu'un qui s'avance. C'est un officier, le chasseur à pied, qui vient pour nous remplacer. Doucement dans l'ombre, sous la pluie qui tombe, les petits chasseurs vont chercher leur tombe. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours, de cette guerre infâme. C'est à Craonne, sur le plateau, qu'on doit
la peau. Car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. C'est malheureux de voir sur les grands boulevards tous ces gros qui font leur foi. Si pour eux la vie est rose, pour nous c'est pas la même chose. Au lieu de se cacher, tous ces embusqués feraient mieux monter aux tranchées pour défendre leur bien, car nous n'avons rien, nous autres les pauvres puritains. Tous les camarades sont enterrés là pour défendre les biens de ces messieurs-là. Ceux qu'en pognon, ceux en viendront, car c'est pour eux qu'on crève. Mais c'est fini, car les troufions vont tous se mettre en grève. Ce sera votre tour, messieurs les gros, montez sur le plateau. Car si vous voulez faire la guerre, payez-la de votre peau. Merci pour l'interprétation de cette chanson avec des paroles effectivement qui sont saisissantes. Maintenant, nous allons ouvrir le banc. Comment ça, mon commandant? Regarde! Je vais procéder à l'appel des morts. 1914. François Boulle. Mort pour la France. Hippolyte Cholia. Mort pour la France. Louis Combette. Mort pour la France. Gerbin Deschamps. Mort pour la France. Marius Delozin. Mort pour la France. Simon Martin. Mort pour la France. Marius Rodon. Mort pour la France. Gustave Renard. Mort pour la France. Henri Sartre. Mort pour la France. Clovis Vauclard. Mort pour la France. Hippolyte Ventalon. Mort pour la France. Ferdinand Vigne. Mort pour la France. Marius Vigne. Mort pour la France. Louis Deschamps. Mort pour la France. 1915. Louis Chanabrace. Mort pour la France. Hervé Charmasson. Mort pour la France. Camille Marquerolles. Mort pour la France. Ferdinand Reynaud. Mort pour la France. Prosper Taillant. Mort pour la France. Sylvain Vignac. Mort pour la France. 1916. Lucien Charmasson. Mort pour la France. Auguste Cholia. Mort pour la France. Léon Laitier. Mort pour la France. Marius Laitier. Mort pour la France. Émile Marquet. Mort pour la France. 1917. André Brun. Mort pour la France. Charles Constant. Mort pour la France. Louis Maillet. Mort pour la France. 1918. Julien Charmasson. Mort pour la France. Henri Combette. Mort pour la France. Ernest Constant. Mort pour la France. Eugène Gandon. Mort pour la France. Urbain Ozil. Mort pour la France. Émile Mona. Mort pour la France. 1944. Marcel Bouygues. Mort pour la France. Antoinette Sabaton Bouygues. Mort pour la France. René Leloup. Mort pour la France. Martin Émile. Mort pour la France. Gaston Tavardel. Mort pour la France. Théodore Franz. Mort pour la France. Roger Weizmann. Mort pour la France. Raymond DeVos. Mort pour la France. 1946. Élie Numa. Mort pour la France. Le président de la République a souhaité aussi associer les victimes tombées en 2018 en opération. Adjudant Émilien Mougin. Mort pour la France. Maréchal des logis Timothée Dernoncourt. Mort pour la France. Caporal Bokuts Pochislik. Mort pour la France. Je vais appeler un élu et les enfants pour le fleurissement du monument. Elle va mettre la gerbe de l'eau.
demander une minute de silence. Merci. Nous allons poursuivre par la sonnerie au bord. Merci. Commandant, repos. Le président de la République a transmis un texte, effectivement, à tous les maires de France pour qu'il soit lu aujourd'hui. Voilà. Donc c'est un petit peu différent. D'habitude, c'est le ministre de la Défense qui nous fait ce texte. Là, c'est le président de la République. Un siècle. Un siècle que l'armistice du 11 novembre 1918 est venu mettre un terme au combat fratricide de la Première Guerre mondiale. À cet affrontement interminable, nation contre nation, peuple contre peuple, avec ses tranchées pleines de boue, de sang, de larmes, ces orages de feu et d'acier qui grondaient par tous les temps et déchiraient les ciels les plus calmes, ces champs de bataille éventrés et la mort omniprésente. Le 11 novembre 1918, un grand soupir de soulagement traverse la France. Depuis Compiègne, où l'armistice a été signé à l'aube, il se propage jusqu'au champ de bataille. Enfin, après 4 interminables années de bruit et de fureur, de nuit et de terreur, les armes se taisent sur le front occidental. Enfin, le vacarme funeste des canons laisse place à la clameur allègre qui s'élève de volées de cloches en sonnerie clairon, d'esplanades de grandes villes en place du village. Partout, on célèbre alors avec fierté la victoire de la France et de ses alliés. Nos poilus ne se sont pas battus pour rien. Ils ne sont pas morts en vain. La patrie est sauvée. La paix, enfin, va revenir. Mais partout aussi, on constate le gâchis et on éprouve d'autant plus le deuil. Là, un fils pleure son père. Ici, un père pleure son fils. Là, comme ailleurs, une veuve pleure son mari. Et partout, on voit défiler des cortèges de mutilés et de gueules cassées. Françaises, Français, dans chacune de nos villes et dans chacun de nos villages, Françaises et Français, de toute génération, de tout horizon, nous voilà rassemblés en ce 11 novembre, pour commémorer la victoire, mais aussi pour célébrer la paix. Nous sommes réunis dans nos communes, devant nos monuments aux morts, pour rendre hommage et dire notre reconnaissance à tous ceux qui nous ont défendus hier, mais aussi à ceux qui nous défendent aujourd'hui, jusqu'au sacrifice de leur vie. Nous nous souvenons de nos poilus, morts pour la France, de nos civils, dont beaucoup aussi ont perdu la vie, de nos soldats marqués à jamais, dans leur chair et dans leur esprit, de nos villages détruits, de nos villes dévastées. Nous nous souvenons aussi de la souffrance et de l'honneur de tous ceux qui ont quitté la terre et sont venus d'Afrique, du Pacifique et d'Amérique sur ce sol de France qu'ils n'avaient jamais vu et qu'ils ont pourtant vaillamment défendu. Nous nous souvenons de la souffrance et de l'honneur des 10 millions de combattants de tous les pays qui ont été envoyés dans ces terribles combats. Françaises, Français, nous sommes aussi unis en ce jour dans la conscience de notre histoire et dans le refus de sa répétition. Car le siècle qui nous sépare des terribles sacrifices des femmes et des hommes de 14-18 nous a appris la grande précarité de la paix. Nous savons avec quelle force les nationalismes, les totalitarismes peuvent emporter les démocraties et mettre en péril l'idée même de civilisation. Nous savons avec quelle célérité l'ordre multilatéral peut soudain s'écrouler.
Nous savons que l'Europe unie, forgée autour de la réconciliation franco-allemande, est un bien plus fragile que jamais. Vigilance. Tel est le sentiment que doit nous inspirer le souvenir de l'effroyable hécatombe de la Grande Guerre. Ainsi, serons-nous dignes de la mémoire de celles et ceux qui, il y a un siècle, sont tombés? Ainsi, serons-nous dignes du sacrifice de celles et ceux qui aujourd'hui font que nous tenons là, unis, en peuple libre? Vive l'Europe en paix, vive la République, vive la France. Je me tourne vers Margot qui va nous interpréter la Marseillaise. On pourra bien évidemment reprendre en chœur les refrains. Margot, c'est quand tu veux. Jeunes enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous dans nos campagnes mugir ces féroces soldats? Ils viennent jusque dans vos bras, égorger vos fils, vos compagnes. Aux hommes citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, cœur sans abus, à brave nos sillons. Amour sacré de la patrie, conduit, soutient nos braves vengeurs. Liberté, liberté chérie, combat avec tes défenseurs, combat avec tes défenseurs, sous nos drapeaux de la victoire, accours à tes mâles accents, que tes ennemis expirants voient-on triompher notre gloire. Aux hommes citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, cœur sans abus, à brave nos sillons. Nous entrerons dans la carrière, dans nos aînés n'y seront plus. Nous y trouverons leur poussière et la trace de leur vertu, et la trace de leur vertu. Bien moins jaloux de leur survivre que de partager leur cercueil. Nous aurons le sublime orgueil de les venger ou de les suivre. Aux hommes citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, cœur sans abus, à brave nos sillons. Merci. Très belle interprétation. Bravo. Fermez le banc. Et maintenant, c'est la chorale qui va prendre le relais avec une chanson un peu plus gaie. La Madelon. Commandant, repos.
Pour le repos, le plaisir du militaire, il est là-bas, à 2 pas de la forêt. Une maison au mur tout couvert de lierre, aurait paru, c'est le nom du cabaret. La servante est jeune et gentille, légère comme un papillon, comme son vin, son belle pétille. Nous l'appelons la Madelon, nous en rêvons la nuit, nous y pensons le jour. Ce n'est que Madelon, mais pour nous c'est l'amour, car Madelon vient nous servir à boire. Sous la tonnelle, au fond de son jupon, et chacun lui raconte une histoire à sa façon. La Madelon, pour nous, n'est pas sévère. Quand on lui prend la taille ou le menton, elle rit, c'est tout le mal qu'elle sait faire. Madelon, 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 nous avons tous au pays le pays qui nous attend et que l'on épousera. Mais elle est loin, bien trop loin pour qu'on lui dise ce qu'on fera quand la classe rentrera. En comptant les jours, on soupire, et quand le temps nous semble long, tout ce qu'on ne peut pas lui dire, on va le dire à Madelon. On l'avance dans les coins, elle dit veux-tu finir? On se figure que c'est l'autre, ça nous fait bien plaisir, car Madelon vient nous servir à boire. Sous la tonnelle, on frôle son jupon, et chacun lui raconte une histoire à sa façon. La Madelon, pour nous, n'est pas sévère. Quand on lui prend la taille ou le menton, elle rit, c'est tout le mal qu'elle sait faire. Madelon, Madelon, Madelon. Un caporal en képi de fantaisie s'en fut trouver Madelon un beau matin. Et fou d'amour lui dit qu'elle était jolie et qu'il venait pour lui demander sa main. La Madelon parlait en somme, lui répondit en souriant. Et pourquoi prendre un jeune seul homme? Quand j'aime tout un régiment, tes amis vont venir, tu n'auras pas ma main. J'en ai bien trop besoin pour leur verser du vin. Car Madelon vient nous servir à boire. Sous la tonnelle, on frôle son jupon, et chacun lui raconte une histoire à sa façon. La Madelon, pour nous, n'est pas sévère. Quand on lui prend la taille ou le menton, elle rit, c'est tout le mal qu'elle sait faire. Madelon, Madelon, Madelon. Merci pour cette paire passionnante. Voilà. Alors la cérémonie n'est pas tout à fait terminée, elle est terminée au monument, mais nous allons nous déplacer en groupe vers la chapelle Sainte-Anne.